Okay, יעדער איינער זעט אז ס'רעגנט, נישט קיין גרויסע what's it called, און בעצם אסאך, כ'מיין פאר אסאך מענטשן, they feel bad, because בעצם שטייט שולחן ערוך, that's what I was thinking, besides, קודם דארף מען וויסן וואס די דין איז צו מען דארף טאקע מאכן א, צו מען האט א חיוב צו זיין אין די סוכה צו נישט, די ערשטע טאג צו די אלע אנדערע טעג, it's a very bad feeling, יא, ווי די שולחן ערוך ברענגט עס תרל"ט, אז ס'רעגנט און מ'איז פטור פון די סוכה, פאל וואס מ'איז פטור, איז קודם כל אויב מ'איז פטור זאל מען נישט בלייבן אין די סוכה, און אויב איינער בלייבט יא איז נקרא הדיוט. ווען מען גייט ארויס פון די סוכה זאגט ער זאלסט ארויס גיין רואיגערהייט נישט אויפגערעגטערהייט, כעבד שמוזג לו כוס לרבו ושפכה על פניו, און אזוי ווי א עבד וואס זיין זיין ער ברענגט א כוס פאר זיין האר און די האר שפריצט אים צוריק אריין אין פנים, כאילו דער רבונו של עולם זאגט אונז מאכסט דיך א סוכה איך דארף נישט דיין סוכה, דאס איז בעצם וואס שטייט דא אין שולחן ערוך רמא. אמר ר'. און די זאך איז אזוי, די זאך איז, קודם כל, וועלכע טאג רעדט מען דא? וועלכע טאג איז דאס, איז די שלעכטע סימן, וועלכע טאג איז דאס? דווקא די ערשטע טאג צו אסאך אנדערע טעג? איז דא א ריטב"א, די ריטב"א אין תענית, די ריטב"א תענית ברענגט א רבינו אפרים, וואס איז משמע, זאגט ער, פון רבינו אפרים איז משמע אז ס'איז דווקא די ערשטע טאג, און די אנדערע טעג ווייל ס'איז נישט קיין חיוב נאר די ערשטע טאג, ממילא דווקא די ערשטע טאג אויב ס'רעגנט איז א שלעכטע סימן, אבער אנדערע טעג איז נישט קיין סימן, שלעכטע סימן. ער זאגט ער אליין אז ניין איך פארשטיי אז פון די משנה, איך פארשטיי דארט אז ניין אז ס'איז נישט אזוי, ס'דארף זיין אלע טעג, אויב ס'רעגנט איז עס נישט קיין גוטע סימן. און אזוי איז משמע פון די רמב"ם אויף די משניות, פירוש הרמב"ם אויף משניות איז אויך משמע ס'גייט ארויף אויף דווקא די ערשטע טאג, און ער קומט זיך אויך און ער האלט אז ניין, אלע טעג. ס'איז דא א אינטערעסאנטע בכור יעקב, דאס דאס איך האב געטראכט א גאנצע טאג אז ווער happy איך האב עס געזען איינער ברענגט עס צו, בכור יעקב ברענגט גדולי האחרונים, אז ער ברענגט אז פארקערט, ער זאגט אז די ערשטע טאג איז די חיוב, האט מען א חיוב צו בלייבן אין אין די, האט מען א חיוב צו בלייבן אפילו ס'רעגנט, איז דא א חיוב אזוי מ'גייט יעצט לערנען איז דא א חיוב צו די איין כזית האט מען א חיוב אין קידוש האט מען א חיוב צו מאכן אפילו אויב ס'רעגנט דאס איז די חיוב מ'גלייכט עס צו פון ט"ו ט"ו פון פסח אזוי ווי פסח איז דא איין כזית איז דא א חיוב צו עסן א כזית מצה איז דא אויך א חיוב צו עסן איין כזית אין די סוכה מ'דארף מאכן קידוש אין די סוכה און מ'דארף מאכן איין כזית אז אפילו בעצם די אכילת סעודה, סעודה דארף זיין מיט צוויי כזיתים, דארף זיין מיט א כביעה, און דאס דארף זיין גרעסער, מען זאל, אבער די חיוב פון עסן אין א סוכה, דאס איז, דאס לערנט מען ארויס פון ט"ו ט"ו, דאס איז נאר א כזית, דאס הייסט א מענטש קען עסן די ערשטע כזית אין די סוכה, און ער קען נאכדעם ארויסגיין. דאס איז די חיוב וואס ער דארף טון. זאגט ער, זאגט די בכור יעקב, אז אויב ער האט א חיוב צו עסן די ערשטע אין די סוכה, איז פשט דער רבונו של עולם זאגט נישט איך דארף נישט, ווייל דו האסט א חיוב anyways דארט צו זיין, ממילא איז נישט קיין שלעכטע סימן, איז אפשר פארקערט, האסט באקומסט נאר אסאך שכר, רבונו של עולם זאגט איך זע דיר, איך וועל דיר געבן א שווערע שווערע סוכה וואס דו האסט anyways מחיוב דארט צו זיין, עס וועט דיך זיין שווער, וועסט באקומען גאר אסאך שכר. אינטערעסאנטע דערהער, אז דער מענטש קען זיין אביסל רואיג. בכור יעקב ברענגט נאך א ספר חמדת ימים. כ'דענק ס'איז עפעס א טשיקאווע ספר האט זיך געטון וועגן דעם ספר, ער ברענגט א חמדת ימים אז די אויב ס'רעגנט פאר יום טוב און ס'ציט זיך אריין, דאס רעדט מען נישט, מ'רעדט אז ס'פאנגט אן צו רעגענען אויף יום טוב, אבער אויב ס'רעגנט פאר יום טוב, and we're feeling it, ממילא איז it, ממילא איז נישט, איז דאס נישט קיין שלעכטע סימן. און שמעתי אז ס'דארף, ס'גייט רעגענען דווקא די ערשטע טאג און די צווייטע טאג שוין נישט, so we have this first זאך אויכעט אז רעגענען גייט נישט זיין קיין אפשר לויט זיי גייט נישט זיין רעגענען די ערשטע טאג וועגן כמה סיבות גייט נישט זיין קיין שלעכטע סימן און פארקערט אפשר נאך א גוטע סימן אויכעט אז די אייבערשטער וויל אונז געבן אסאך שכר we heard over here פון איינער פון די בעל תפילות ער האט געזאגט ער איז זיכער אז ס'קומט א גוט יאר so מ'קען נישט גלייבן אז דאס אז מ'געט אונז נאך אזא גוטע יאר אז די ערשטע זאך ווייזט אז דער רבונו של עולם דארף אונז נישט, פונקט פארקערט, we take it אלס א גוט סימן אז די אייבערשטער קען נישט ווארטן פאר אונזער סוכה, און let's hope ס'וועט נישט רעגענען צו סאך און מיר טאקע יא קענען בלייבן אין די סוכה עסן. די. ווי סאך איז א חיוב האט מען שוין געהאט געזאגט דאס איז א כזית, און אז אויב א מענטש גייט טאקע, אז א מענטש איז אזוי מדייק און ער עסט נאר א כזית אין די סוכה, איז ווען ער גייט צוריק אריין אינדערהיים דארף ער דארט עסן אפשר מער, קען זיין ער דארף אויך עסן טרינקען אביסל וויין אויך דארט, זאל זיין קידוש מיט דעם סידור, ער זאל, אז ס'דארף זיין אפשר אביסל מער אינדערהיים. אזוי ווי דער רב זאגט אז מ'זאל עסן נאך א כבי' אינדערהיים. יעצט אפאר קליינע זאכן וואס מענטשן, איז אינטערעסאנט אפשר. למעשה, למעשה איז סתם אזוי. סאו מארגן נאכט איך קום אהיים, ס'רעגנט, וואס דעמאלטס? זאל איך ווארטן, זאל איך נישט ווארטן, וואס דארף איך טון? יא, און כ'קען נישט גענוג מסביר זיין אפשר. די, ס'דא אפשר א חיוב צו ווארטן, ס'דא האלטן מ'זאל ווארטן אפשר ביז חצות. Even if it rained all day? אויב מ'ווייסט ס'גייט רעגענען עס קען זיין. so אויב מ'דארף קוקן די forecast מארגן. די forecast שטייט אז ס'גייט. ארי, די forecast זאגט אז ס'גייט רעגענען straight? okay, איז נישטא קיין סיבה צו ווארטן. האסט נישט דא קיין סיבה צו ווארטן. איז דארף איך עפענען די שלאק? וואס דארף איך טון? okay, נו, ארי, וואס דארף איך טון? so you open up די שלאק און דו מאכסט קידוש און דו עסט א כזית נאך. מאכסט א לישב? יא. מאכט יא א לישב? יא, וואס א חיוב. אינטערסאנט, ווייל סתם אזוי סוכות טאר איך נישט מאכן קיין לישב. ווייל דעמאלטס ביסטו פטור. אינטערסאנט, so איך מאך א לישב, זייער וויכטיג, okay. איך האב נישט געטראכט פון מאכן א לישב, איך מאך יא א לישב. דארף מאכן א לישב ביי סוכה. פרעג דער רב. אה, דאס איז די סתם. אה, דאס איז דא עפעס איינער. יא? דער רב זאגט אז ס'איז נישט מעכב. נישט מעכב, ס'איז א שיינע זאך, אזוי איז יא. פארוואס? פארוואס זאל עס דארפן? דאס סתם עס ברענגט אריין די יום טוב כדי זאל דעמאלטס אריינקומען און בשעת זיין אפן. איז גערעכט, א איד א בחור א תלמיד חכם. okay, so, אבער ס'איז נישט מעכב, if you know it's gonna ruin your סוכה later, דעמאלטס פשט איז it's a plus, ס'איז א גוטע זאך, אבער it's gonna ruin, ווייסט אז דיין סוכה איז gonna be soaking בשעת בין השמשות, נאך דערצו יעדער האלט א אנדערע בין השמשות, then, פארשטייסט? לאמיר צוריק גיין א second. דו קומסט אהיים מארגן, ס'רעגנט. יא, ס'רעגנט. איז פשטות גייט עס רעגענען, אבער זיי זאגן ס'גייט גיסן א גאנצע צייט. דו open up די שלאק, מאכסט שנעל קידוש. יא, מ'מאכט לישב, נאכדעם מאכט מען שהחיינו, און נאכדעם עסט א כזית, נאכדעם קענסטו ארויסגיין. מן הדין, מן הדין ביסטו פטור אינגאנצן. וואס ווי זאלסטו צינדן לעכט? אדער צינדסטו אין א פלאץ ווי דו קענסט זען פון די, a lot of people have it on the porch. אויב מען קען עס זען איז בעסער אפשר I could do it on my kitchen porch און זען אויפן מיין סוכה, ווייל דער וואס קען נישט אזוי טון, ער קען עס, ער דארף צינדן א פלאץ ווי ער וועט זיך דרייען, ווי ער צוגרייטן די עסן, that's the best place צו צינדן לעכט. יעצט איז דא א שאלה וואס מענטשן האבן, ס'איז דא א מחלוקת צו מ'איז יוצא מיט א מיט מיט אין שולחן ערוך שטייט א מחלוקת א מענטש האט האבן אזא ליילעך וואס איז close צו די דאך, דא אזא ליילעך וואס ער וועט לייגן לעבן זיין סוכה, און ס'פאלט אים אריין בי שטיקלעך פאלן אים אריין שטיקלעך פון זיין סכך, און flies or whatever ס'פליט אים אריין, לייגט ער אזא מין זאך אזא ליילעך, איז די מחלוקת צו ס'איז גוט צו ס'איז נישט גוט, איז אונז נעמען אן אז א מענטש זאל זאל עס נישט האבן, אבער ס'איז דא א צווייטע דעה וואס האלט אז ס'איז כשר, ס'איז אינגאנצן גוט. יעצט די די דעה איז דא אזוי, דא שאלה איז, יעצט האב איך שוין פארמאכט מיין שלאק, איך האב עס שוין פארמאכט, אפאר די לעצטע ווי ס'איז שוין פארמאכט. און עס, אדער ס'קען זיין נוגע ווען א מענטש האט געמאכט א ברכה און ס'איז נאך געווען פארמאכט זיין שלאק סתם א טאג, יא, און נאכדעם כאפט ער אוי, ער וויל עס אויפמאכן, האט שוין געמאכט ליל שבועות, דארף ער איבערמאכן אדער נישט? וועט אויסקומען לויט די צווייטע שיטה וואס האלט אז אפשר אז אפילו מיט א שלאק איז עס גוט, ווייל אז זיי ווילן עס יא, גערעכט, יא, גערעכט. איז דא וואס ווילן עס צוגלייכן אז ס'זאל זיין די זעלבע זאך, so ביסט גערעכט. so ס'איז נישט 100% אז ס'איז די זעלבע זאך צו נישט. so לאמיר ערשט גיין one at a time. שבט הלוי שרייבט אז אויב א מענטש האט גע זיין ס'האט גערעגנט און ער האט פארמאכט זיין שלאק, זאל ער לכתחילה פרובירן יא צו בלייבן אין זיין סוכה, יוצא זיין די שיטות ראשונים וואס האלטן אז די די ליילעך אונטער דעם איז גוט, האלט ער אז האלט ער נישט אזוי ווי די נפקא מינה, און ער האלט א שלאק פון אויבן וועט זיין די זעלבע זאך, כ'האב סך הכל צוגעלייגט מיין נפקא מינה אונטן אויבן, אויב ס'איז גענוג נאנט צו די סוכה. רוב די רוב מאל איז עס אויסגע. דאס איז געשמאק. זאגט די שבט הלוי א מענטש זאל אזוי טון און מען זאל אזוי זיין. יעצט אז ס'דא אסאך וואס ברענגען אז גאר אסאך גדולים האבן נאך געקענט דעם שיטות, און זיי האבן געוואוסט אז ס'איז גאנץ א גוטע שיטה, איך מיין אפילו די אליה רבה האלט אז די שיטה איז אפילו די main להלכה איז די שיטה וואס האלט ממילא, און זיי האבן גאר אסאך גדולים וואס האבן נישט אזוי געטון, זיי זענען ארויס און זענען געגאנגען עסן אינדערהיים. די שאלה פארוואס איז דא סתם נפקא מינות אז די שאלה איז פארוואס דאס העלפט, איז דא וואס ווילן טענה'ן אז א ליילעך, למשל אגרות משה שטייט אז א ליילעך איז א, מען רעדט דווקא פון א ליילעך, א ליילעך איז א געווען א דינע זאך און ס'קען אויך אריינרעגענען, ס'דא שיטות ראשונים וואס האלטן ס'דארף קענען אריינרעגענען, סמק מיין איך ברענגט ער, ממילא א שלאק פון אויבן האלט ער איז א געהעריגע דאך, און your סוכה איז אויס סוכה, דאס איז not די same דרגה, not די same זאך, אזוי ווי די צווייטע שיטה וואס האלט אז מיט א ליילעך אונטער די סוכה וועט זיין גוט. דא זענען האלטן אנדערע נפקא מינות אז מיט א קליינע ליילעך ווער קען מען קען מען זאגן אז ס'הייסט דיקע סכך, האסט צוגעלייגט צום סכך, מה שאין כן א שלאק, א שלאק איז א דאך, א שלאק איז א אדער א נייע גאנצע סכך, ס'איז מער נארמאל, מער א נייע זאך, מער א אנדערע זאך, ממילא העט מען נישט יוצא זיין, איז דא אסאך וואס האלטן אזוי, ס'דא חכמת שלמה, צופת פענח, קיצור ס'דא אסאך וואס ברענגען אז זיי האבן נישט אזוי געטון, אבער איך ווייס, זיי זענען נישט against it. So איך מיין אז מ'קען נישט זאגן אז איינער נקרא הדיוט, אפילו די וואס זענען מחמיר אז איך גיי ארויס די second ס'פאנגט אן צו רעגענען בין איך מחמיר אויף די וואס שטייט דא אין די רמ"א אז ביסט א נקרא הדיוט איינער וואס כאילו ער האלט זיך פאר א מחמיר, איך בין א מחמיר איך בלייב אין די סוכה אפילו עס רעגנט, ס'דא אזא זאך ס'דא א שבט הלוי און אסאך אנדערע וואס האלטן אויך דו קענסט בלייבן איז פארשטייט זיך ביסטו נישט נקרא הדיוט, און פארקערט אפשר האסטו נאך א גרויסע מצוה איז פארוואס נישט אויב עס איז געשמאק ער זאגט ס'איז נאך בעסער אזוי איז why not. מצער איז פטור מן הסוכה, דא שולחן ערוך אסאך זאכן וואס הייסט מצער, לגבי עסן איז ווען ס'רעגנט גאר שטארק אריין, און ס'מאכט קאליע זיין עסן, ס'איז נישט געשמאק זיין עסן, דעמאלטס קען ער ארויסגיין. און שלאפן הוא הדין אז אפילו ער קען זיין שוואכער, בקיצור ווען א מענטש איז נישט באקוועם, איז עס פטור מן הסוכה. ס'דא געוויסע זאכן וואס שטייט אז ס'ווענדט זיך נישט דווקא אין אים, ער איז איך ווייס אזא פאטשעטש, ס'דא מענטשן איך ווייס איז אויפגעוואקסן זיין טאטע די מאמע האט אים everything געגעבן און אלעס איז אים אייביג געקלאפט, יעדע פיצי זאך איז אים שווער, נישט דאס ער, מ'רעדט פון נארמאל א מענטש איז אים שווער, ס'דארף זיין א געוויסע נארמאלקייט אזוי שטייט אין תר"מ, אז ס'דארף זיין עפעס א געוויסע נארמאלקייט, קענסט נישט זאגן איך יעדע פיצי זאך I'm over, get bent out of shape, don't get bent out of shape, מאך דיך אביסל שטערקער וועסטו קענען בלייבן דארט. יעצט דא אמאל א מענטש האט א שאלה, זאגסט אז מצער פטור א סוכה, ס'איז מיך שווער צו מאכן א גוטע סוכה, right? בעצם, דאס איז בעצם פארשטייט זיך נישט קיין תירוץ, ס'איז נישט שווער צו בויען א סוכה, that's not א תירוץ בויען א סוכה. האסט א סוכה, it's not good enough, איך ווייס אז דא קומט גרויסע ווינטן אינמיטן יום טוב צו whatever it is, דאס איז א תירוץ. א תירוץ פון נישט בויען א סוכה, איז דא אסאך וואס זענען מדייק קלאר אז דאס, פון אסאך ראיות, אז דאס איז נישט קיין תירוץ. ווי למשל, איז דא א זאך וואס שטייט אז א מענטש האט א חיוב, די ביאור הלכה ברענגט אז א מענטש האט א חיוב אריינצוברענגען כר וכסת, קישענעס און דאכענעס, קארן, let's say, אלע מיני זאכן זיך אנצואווארעמען כדי עס זאל זיין געשמאק אין די סוכה. איי עס איז נישט געשמאק בלייבן אינדערויסן. זענען זיי מדייק אז ניין, אז דאס איז נישט קיין תירוץ. תירוץ איז אז דו קענסט דיך צוברענגען זאל זיין געשמאק דארט, איז דו האסט א חיוב זיך צוצוברענגען זאל זיין געשמאק. People have a שאלה what's gonna be, איך קען אריינברענגען א warmer אין מיין סוכה, or איך קען ברענגען א air condition, האב איך א חיוב אריינצוברענגען א air condition אדער א warmer אין מיין סוכה זאל מיך זיין באקוועם? איז דא א פרי מגדים וואס די פרי מגדים זאגט אז איינער וואס טוט עס איז אשרי לו, דאס הייסט א שיינע זאך, אבער פארשטייט זיך ס'איז נישטא קיין חיוב אזוי צו טון, מ'קען נישט מחייב זיין א מענטש צו ברענגען א זאך. בקיר יעקב שטייט אז די בקיר יעקב האט געזאגט אז איינער וואס טוט עס יא איז באקומט ברכה מן השמים, און זיי ברענגען אז די בריסקער רב און די חפץ חיים זיי ביידע נישט געווען קיין גרויסע גבירים און זיי ביידע האבן זיכער געמאכט אז זיי האבן א תנור, זיי בויען א whole תנור וואס איז א whole עבודה ס'מאכט געשמאק אין די סוכה. Right? So, אבער בעצם א חיוב איז נישט דא, פארוואס טאקע? איז דא פון די רבי חיים אור זרוע, זיי אזוי אין תשובות חיים אור זרוע וואס זיי ברענגען דא צו אין די דרשה וואס זיי זענען, זיי ברענגען דא צו אז די טעם פארוואס עס פטור איז ווייל. ווייל דער רבונו של עולם האט נאר געפאדערט פון דיר א דירת עראי און נישט מער ווי דעם. איז דאס פרעגן דא כאילו א סתירה, א שאלה די צוויי זאכן וואס איך האב פריער געזאגט. דא זאגסטו מיר איך האב נישט קיין חיוב אריין צו ברענגען steam אין מיין סוכה, אבער קאווע cases, קישענעס און דאכענעס האסטו יא א חיוב. האב איך געזען פון ר' משה שטערנבוך ער ברענגט ער וויל עס פארענטפערן ער פרעגט די קשיא און ער ענטפערט אז ס'איז דא א נפקא מינה צו ס'איז א גאר א שווערע זאך צו ס'איז גרינגערע זאך, you put on a coat, you put on א לאלעך, whatever it is, נישט אזוי שווער, האט מען מחייב געווען א מענטש צוצוגרייטן ערב יום טוב א טאנע זאל דאך זיין באקוועם עס קענען בלייבן דארט א גאנצע טאג און א גאנצע נאכט, דאס איז שוין אסאך א שווערערע זאך, איז האט מען געמאכט א פטור. בלייבט ער דארט צריך עיון, היום, וואס איז גאר גרינג פאר געוויסע מענטשן, you just plug in a radiator פאר אויב ס'העלפט, אדער איך ווייס people had last year some type of זאך וואס שיינט אראפ like they have אין די אין די restaurants און these things, if it's easy, און אויב ס'איז נישט צו שווער, טענה'ט ער צריך עיון אבער דער מענטש האט א חיוב, cause he wants to go, ס'איז אביסל אביסל שטרענג, געמיינט מענטשן מיינען רוב מענטשן טוען עס נישט, פארשטייט זיך ס'איז א שיינע זאך. אבער א פאר קליינע זאכן. ס'איז דא א plus צו האבן א סוכה א טיש אין די סוכה אפילו בשעת א מענטש גייט שלאפן. ס'דא עפעס א משנה ברורה ווי די משנה ברורה שרייבט אז אזוי שטייט פשטות אין משנה ברורה. אבער ס'איז אסאך שרייבן ס'איז א טעות, ס'איז א טעות אין די משנה ברורה. זיי ברענגען אבער די חפץ חיים אליין האט יא מקפיד געווען ער אליינס האט געהאט געברענגט. פארוואס זאל מען דארפן? וואס די חומרא איז שוין דא? אה, וואס די חומרא? ווייל בשעת'ן עסן שטייט אז מ'דארף מ'דארף האבן די טיש inside די סוכה, ווייל אז נישט האב איך מורא עסטו נאכגיין דיין סוכה, נאכגיין די טיש, נמשך נאך דיין שולחן, איך האב מורא עסטו ארויסגיין, למשל א מענטש האט א קליינע סוכה, ער וועט זיצן אין זיין סוכה און די טיש איז זיין דרויסן פון די סוכה, שטייט אז ס'איז א פראבלעם, פארוואס? כ'האב מורא ס'זאל נמשך ווערן נאך דיין טיש, you gonna פיץ אפ. אזוי שטייט. איז די שאלה איז ווען די שלאפסט אויך אזוי צו נישט, די פשטות, די שלאפסט, you're not using a shelf, א טיש, אבער אזוי שטייט אין משנה ברורה, און זיי זאגן דער חפץ חיים האט אזוי מחמיר געווען, פארוואס? און ס'איז דא וואס זענען מסביר די ווארט איז אז שלאפן דארף זיין אזוי ווי עסן, ממילא אזוי ווי ביי עסן האסטו עס געדארפט, ממילא בשעת'ן שלאפן כאילו דארף זיין אזוי. און די אבן נבנשל ברענגט אז ער זאגט אין די ויקרא יצחק דאן די הערות אויף משנה ברורה ברענגט ער דארט אז רבי שלמה זלמן האט אים געזאגט אז ער האט געהערט אז מען האט אים געפרעגט די חפץ חיים די פראבלעם וואס עס שטייט דארט it doesn't make so much sense האט ער געזאגט איך טוה עס ווייל אזוי שטייט אין משנה ברורה that was his תירוץ whatever that means כ'פארשטיי נישט כ'ווייס נישט פונקטליך קיצור ער האט געהאלטן זעהט זיך אויס נישט אזא פשוטע טעות ער זעהט זיך אויס האט יא געהאלטן אז דאס איז א מעלה אזוי צו טון. להלכה זיכער אז מען דארף עס נישט טון, someone has place, פארוואס זאל עס דארט לאזן זיין טיש, why not, קען יוצא זיין די חברה וואס האלטן אז מען זאל יא האבן די סוכה, די טיש. Now, ס'איז דא א דין פון הולכי הולכי דרכים. ס'איז דא א היתר פון הולכי דרכים, א מענטש גייט אויפן וועג, איז דא א היתר אז ער דארף נישט עסן אין א סוכה. Now, איך גלייב אסאך מענטשן די וואס לערנען אמאל די הלכה אדער די גמרא, האבן א שאלה, יעצט I'm going on a trip to Niagara Falls, דארף איך נישט האבן קיין סוכה, I'm finished, I'm good to go, or I'm going to Bronx Zoo, דארף איך עסן אין א סוכה אדער נישט? מענטשן שלעפן זיך מיט סוכות, דארף איך דארף איך נישט, איז אזוי, איז מן הדין, איינער וואס גייט אויפן וועג, איז פטור מן הסוכה, דאס הייסט בעצם, איז דא אסאך זענען מסביר אז די הולכי דרכים וואס מען רעדט דארט, רעדט מען דארט פון מענטשן וואס גייען אויף ביזנעס, זיי דארפן גיין, און זיי גייען א גאנץ יאר, גייען זיי יעצט אויכעט. אבער איינער וואס גייט נאר אין סוכות, let's say וואס ער גייט לטיול, he's using די געלעגענהייט, he's anyways off, ער קען נישט מאכן קיין ביזנעס, און ער האט מיט זיין קינדער, נוצט ער די געלעגענהייט צו גיין, איז דא אסאך וואס זענען זאגן אז ס'איז דא א איסור, איז נישט דא קיין היתר פון הולכי דרכים אויף אזא מין מעשה. שלמה זלמן, אגרות משה, האט אויך א תשובה אויף דעם, און ער זאגט אז ס'גייט אריין מיט די וואס שטייט אין מנחות, איינער וואס פרובירט זיך ארויסצודרייען פון מצות עשה, און בזמן ס'איז דא א חרון אף, איז קומט מען צו אים פון די פון די ערשטע. So, אזוי האלט אגרות משה מיט רבי שלמה זלמן. רבי אלישיב גראדע usually איז נאר מחמיר, here איז more מיקל. Here טענה'ט ער אז ניין, אז א מענטש איז מער דארף גיין אויף א טיול, he needs it, און. Sometimes you need it I think חול המועד, just פשוט אן ווייל דו בלייבסט אינדערהיים ביסט אין צרות, נישט אפילו אפילו דו דארפסט נישט זיך אויסצולופטערן, פשוט זיך ארויסדרייען פון די צרות, so if you have a place you can send them is good, but if not, און דו דארפסט גיין ערגעץ, קען זיין דו האסט די היתר פון רבי אלישיב אז א מענטש קען גיין אויף א פלאץ און עסן דארט אן א סוכה. דאס הייסט עסן רעדט מען עסן אפילו המוציא זאכן. יעצט פארשטייט זיך עס און ער ברענגט אז ס'דארף זיין דווקא א צורך, א מענטש פילט ער דארף עס האבן און האט נישט קיין אנדערע צייט, but אפילו אזוי ווייל ס'איז דא א מחלוקת איז ס'דא אסאך there's a way out בעצם, א מענטש קען עסן אנדערע זאכן וואס איז נישט אזא גרויסע שאלה, ווי למשל פת הבאה בכיסנין, also easier, למעשה נעמען אונז אן ביי פת הבאה בכיסנין, ס'הייסט מזונות, נעמען אונז אן אז א מענטש עסט מער ווי א כביעה מאכט מען יא א לישב בסוכה, אפילו ס'איז א מחלוקת, לכתחילה אבער ברענגען אלע אז מ'זאל בלייבן אביסל אין די סוכה נאך דו עסט, דאס הייסט לטיול, זיץ, שמועס, רעד, use your phone, whatever it is, אין די סוכה, צוזאמען איז דא אסאך שטערקער די שיטה אז דו דארפסט מאכן טאקע א לישב, און so אז א מענטש וואס גייט אין אזא מין וועג און ער וויל נוצן די היתר איז איז פארשטייט זיך מזונות זיין בעסער, נאך בעסער איז אז ער עסט שהכל און עסט זאכן וואס איז פטור מן הדין, וואס איז מיט פלייש? א מענטש עסט פלייש נארמאלע supper, פלייש potatoes whatever it is, יא? איז בעצם די דין איז מן הדין פסק'נט משנה ברורה אז מ'איז פטור אפילו מ'עסט א סעודה שלמה בשעתו אבער עס אן קיין ברויט ביסטו פטור מן הסוכה, אבער ער אליינס זאגט אז אשרי איינער וואס איז מאכט זיכער אז ער עסט נישט פלייש מיט ברויט מיט דעם און פלייש מיט פיש, זאכן וואס איז א עכטע עכטע סעודה עסט ער נישט אינדערויסן פון די סוכה. פארשטייט זיך מ'דארף דערמאנען אז ס'שטייט אין די שולחן ערוך אז איינער וואס איז איינער וואס איז מחמיר אויף זיך ולא ישתה חוץ לסוכה אפילו וואסער איז הרי זה משובח, ס'הייסט אפילו אויף אנדערע זאכן איינער איז מחמיר ווען ס'רעגנט זאגט מען הרי זה הדיוט, דא שטייט נישט אזוי, דא שטייט איינער איז מחמיר איך זאג איך גיי נאר טרינקען אין די סוכה דאס איז הרי זה משובח, מיין שווער גראדע ר' לעזער געלדצעהלער זכרונו לברכה מיט זיין משפחה they were very very מקפיד, ממש זיי האבן געהאט א סוכה גאר ווייט פון די היים, ממש זיי האבן נישט געטרינקען זיי זענען אויפגעשטאנען נישט געטרינקען אסאך מאל פאר גאר לאנג, פשוט ער האט געמאכט זיכער ער עסט טרינקט נאר אין די סוכה, ס'דא פלעצער וואס מ'האט זייער שטארק מקפיד געווען אויף דעם. יעצט ס'דא שאלות, ס'דא מענטשן וואס האבן א שאלה צו ס'דא א חקירה אין די אחרונים צו ס'הייסט צו מ'האט א צו ס'איז א מצוה די די וואסער וואס מ'טרינקט אדער נישט, whatever די סברא איז. אזוי שטייט אין שולחן ערוך, ס'איז שוין א שיינע גרויסע זאך, אבער מ'דארף וויסן אבער א מותר איז עס. Okay. כ'מיין איך וויל נישט סתם פארשלעפן די עולם דא. And שוין. א מענטש זאל פארשטייט זיך עס פרובירן ווי מער זיך מטייל צו זיין אין די סוכה ווי ער קען, אפילו אויב ער רעדט נאר אויפן טעלעפאן anything, ווייל שטייט אפילו טיול מיינט נישט דווקא לערנען און ווייסט וואס. ער זיצט, ברענגסט חברים, ברענג אים אריין אין דיין סוכה, אפילו האסט נישט עפעס וואס אים ווייזן אין דיין סוכה, קענסט אים אויך ברענגען דארט און שמועסן מיט אים. הא? ס'טאר נישט רעדן דברי חול, אבער אויב דו גייסט אריין אין די סוכה און you trying to do אלס מצוה, לכאורה, ביסט גערעכט, ס'דא די שאלה, די מענטשן זענען מקפיד, אבער if you could do a מצוה, and we have this nice thing פון נישט רעדן דברי חול, צו עס פארברענגען אזוי צו whatever, איז לכאורה דו האסט א מצוה, ס'איז א מצוה, ס'איז א מצוה א מענטש זיצט זיך אין זיין סוכה און איז chilling, איז ער האט ער א מצוה פון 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 סוכה, ס'הייסט ס'איז דא וואס האלטן, ס'איז אונז נעמען אן אסאך ראשונים וואס האלטן אז בעצם וואלט מען געדארפט מאכן א לישב בסוכה אויף פשוט אריינגיין אין טיול, אונז זענען זיך מחמיר אז מ'מאכט עס נאר ווען מ'מאכט א המוציא און נאר ווען מ'מאכט ווען מ'וואשט זיך און מ'מאכט די ברכה, אבער בעצם איז מען וואלט מען געווען א חיוב אן דעם אויך. I saw one somebody once I heard from רב שטיינמעץ איינמאל איין ר' מעכל שטיינמעץ איינער האט אים געפרעגט צו ס'האט א חיוב צו קויפן א cordless, דעמאלטס איז נישט יעדער געהאט א cordless, אויף דעמאלטס צו קענען רעדן אין די סוכה. ער האט געהאלטן אז מ'האט מאנכע חיוב דעמאלטס צו קויפן, ער זאגט איך ווייס נישט חיוב ממש אויף שוין גאר א גרויסע מצוה באקומען שכר פאר דעם, the guy wanted to buy cordless ער זאל קענען רעדן אין זיין סוכה. שוין זאל אייבערשטער העלפן אז מ'זאל זוכה זיין צו האבן א פרייליכע סוכה, ס'זאל אפשר נישט רעגענען, און אז מצער אזוי ווי אלע חסידישע נישט צו זאגן אז מצער איז פטור מן הסוכה, אז דורך צער איינער וואס האט יא אביסל צער פון דאס קומט פון די סוכה ווערט מען פטור פון אסאך אלע עבירות וואס איז דא, אסאך אלע שוועריקייטן וואס מ'האט געדארפט מיטמאכן. אמן.